Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita, ket naggapu iti pagayamtayo a ni Zaira iti probinsia ti Benguet. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, maysaak nga avid listener iti daytoy a drama, ket natignay met toy riknak a mangisalaysay iti pakasaritaak. Diak ninamnama a dumteng ti panawen a makariknaak iti ayat, gapu ta nakunak iti bagik a diakon makiasawa pay, ta naragsakak met iti kinasingleko. Rugiak man ngarud ti agsalaysay." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Zaira ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Partakak ti magne tapno makasubliak a dagus iti trabahok, tapno diak maladaw. Oops! Ay, sorry, sir. Sorry. Diak inggagara. Agdardarasak ngamin. Okay lang, miss. Ngem no maminsan, kitaem ti pagpagnaam. Nagsorry-ak la ngaruden. Suplado. Innakon mangala iti ticket tapno naka-reserve-ton ti pagtugawanmi. O ania, nakaalakan iti ticket-ta? Siempre, ako pa. Ngem ammom, adda nakadinnungparko itay a lalaki. Ania? Suplado, tapisek la koma itay. Ngem pimmanaw met a dagus. Ania? Unay ket ta tapisemon? Wen a, ta nagsorry-ak la ngaruden ket, "No maminsan, kitaem ti pagpagnaam," kunana ketdin. Dino saan a pimmanaw a dagus, impakatmo a talaga ti kinatigrem, ti kinasupladam. Ay, wen a, diak met inggagara. Ngem, guapo kadi, friend? Wen, adda met itsurana. Natayag a lalaki. Wow! Ay, amangan no adda makagapu no apay a nakadinnungparmo daydiay a lalaki. Amangan met no isun ti soulmate-mo. Dika man, Shane. Malay natin. Dika ngamin agsupla-suplada, a, tapno maka-boyfriend-ka metten. Tapno dika mabaketan a balasang. Che, kantyawannak manen. Ay, uray agbaketak a balasang, ta naragsakak latta. Kumusta ngay ti trabahom, anakko? Nasayaat met, nanang. Adda kanito a mabannogka, adda met kanito a makarelax bassit. Ah, wen, talaga a kasta, anakko. Kas kaniak nga inam a, idi agtrabtrabahoak pay laeng. Ay na, ay, kadakami a maestra, ay, makabannog met ket ti sumanao. Ay, nangruna no adda pay la sulpeng nga ubbing. Isu pay nga an-anawaen. Isu a diak kayat ti kinamaestra, nanang, ta diak kayat ti agan-anawa iti ubbing. Ah, isu kadi nga agingga ita ket awan pay nobiom. Apay, dimo kayat ti makiasawa, anakko? Dimo kayat ti maaddaan iti anak? Saan met a kasta, nanang. Kayatko met a ti maaddaan iti bukod a pamilia. Isuna laeng ta agtantanangak. Narigaten ti mailaw-an. Ay, sabagay, nasayaat met ketdi dayta a kapanunotam, anakko. Ngem kitaem a, ta no adda agarem kenka ket nawaya la ketdi, ay, sungbatam a dagus a, ta makiasawakan. Ta ne, bumakbaketkan, anakko. Ni nanang met. Ubingak pay, 32 laeng met ti tawenko. Yanta ngay holiday inton bigat, inta manen ag-jogging idiay sports complex. Ah? Ay, wen a. Dayta la gayam. Ngem, dimo pay la imbaga idi sakbay a nagawidta idi kalman? Nalipatak ngarud. Okay. Kalpasanna, mapantanto iti cafe a pasaray pagtambayanta. Wen a, tapno makapagchikata a naimbag. Ay, ibagam gayam ken ni Rodel, ta intayo ag-jogging. Ay na, ammom metten daydiay a tao. No inawisko ket dina kayat, Talaga a saan a sumurot. So, alas 6 inton bigat, agkitata idiay sports complex. Amangan no maladawka manen. Saan, amangan no umun-unaak pay a makadanon idiay, a. Para makita, a. Okay, see you tomorrow. Uy, talaga met, a. Nasapaka nga immay ditoy. Wen a, ta nakababain met kenka. Wen a, ta tunggal adda lakadta, pasaray maladawka. Wenen, isingirmo manen dayta kaniak. Wen a, nagrigat sa met ti agur-uray ania. O ala, rugianta ngarud ti ag-jogging. Hello, miss. Kasla nakitkitaka idin, a. Ha? Sika diay suplado a nakadinnong parko idiay bus terminal. Wen, malagipkon. Pasensiaka la koman, ha, no kasdiay ti diarko idi. Adda la ngamin pakariribukak iti daydi a gundaway. Kasta kadi? Mabalin kadi a maammuan ti naganmo? Isu ni Zaira. Ay na, friend, sika kadi ti pagdamdamaganna? Nagbayagka ngamin a sumungbat. Di siakon a ti nangibaga iti naganmo ken ni Mister Guapo. Ay, ania kadi ti naganmo, Mister Guapo? Siak ni Billy. Kayatko ti makisinninged kadakayo. Mabalin kadi nga awisenkayo nga agkape kalpasan ti panag-joggingyo? Wen kunamon, Zaira. Ah? Ay, wen a. Sige. New number. Asino ngata daytoy? Ay, sungbatak man lang. Hello? Asino daytoy? Zaira, ni Billy daytoy. Ha? Kasano nga ammom ti CP number ko? Ket diak met inted kenka. Pasensiakan. Innalak ken ni Shane. Ania? Mabalin kadi nga awisenka inton Sabado? Awan met siguro ti trabahoyo. Kua, ladingitak, ngem naka-schedule kami a mapan idiay Aklan. Adda ngamin seminar mi idiay. Kasta kadi? O sige. Inton agsublikay la ngaruden ti panagkitata. Okay. Sige, Billy. I-message kanto laengen no makasublikamin. Ket, naisaganam aminen nga imetem iti ipapanyo iti gayyemmo idiay Aklan? Wen, nanang. Kitaem a, ta amangan no malipatam dagiti importante a kasapulam iti panagbiaheyo. Saan, nanang. Naikargak aminen iti bag ken luggage ko. Ala ngarud, agan-annadkayo iti ipapanyo idiay, a? Wen, nanang, kunak ngamin a sumurotkayo, ngem diyo met kayat, tapno makapasiarkayo met a iti sabali a lugar. Anakko, no addanton kaayan-ayatmo ket agpasiarkayo, ay, isunton ti isusurotko. Ania? Imbagayo dayta, nanang, a. Amangan no maklaatkayo no addanton ti yam-ammok kadakayo a boyfriend ko. Ay, ket pakaragsakak a no adda yam-ammom kaniak, anakko. Ay, sapay la koma ta agpayso dayta. Eh? Amangan no saom laeng met. Basta, nanang, dikay kadi agganat, madanonto dayta. Kaanonto? Inton dikan makaanak? Ay, unaykayo, nanang. Dikayto met mamati kaniak. Agyamanak unay ta inaklonnak met laengen, Zaira. Gapu ta ay-ayatenka met. Ket sapay la koma, ta dinakto paldaangan. Gapu ta sika ti umuna nga ayatko. Ket kayatko a sikan ti ka-forever ko, aginggat sibibiagak. Ikarik, sika laeng ti babai nga ayatek tungpal biagko. Agyamanak no kasta, Billy. Ay na, maragsakanak para kadakayo ken ni Billy. Kamaudiananna, adda met laengen boyfriend mo. Saankan a mabaketan a balasang. Unay daytan, friend. Addanton kaduam nga agpasiar no daytay saanak a makasurot. Nangruna no dinak palubosan ti asawak. Ket, kaano ngay ti kasaryo? Saanmi pay a napagsaritaan dayta a banag. Siempre, nabiit pay met la a sinungbatak ni Billy. Wen met ketdi a. Ala, ket tarigagayak ti kinaragsakyo. Partakanyo, tapno addanton baby-yo. Ania? Sika talaga, Shane. Dakayo a ti rumbeng a maaddaanen iti anak, ta addan asawam. Wen, friend, dandanin. Nanang, Tatang, yam-ammok kadakayo ni Billy. Ha? Pudno kadi daytoy, anakko? Ay na, baket. Isu ngarud a nagawidda ditoy balay, ta yam-ammona kadata. Ay na, kasla ngamin diak mamati. Naimbag a rabiiyo, Tata, Nana. Ay, kasta met, barok. Kasta met, barok. Pastrekendakami pay a, Nanang, Tatang, ta dita uneg ti pagsasaritaantayo. Ay, wen gayam, ania. Ay, nalipatanmi payen ti mangpastrek kadakayo. Ala, umunegkayo pay. Ala, agtugawkayo, barok. Agyamanak, Tata. Gapu ta nakiawid kenka ni Billy, kayatna a sawen nga addan nagkinaawatan-yo. Wen, Tatang. Wen, Tata. Isu nga immayak ditoy balayyo tapno maam-ammokayo a dadakkelna. Ay na. Ala, agsarsarita-kayo pay a. Ta innak mangisagana iti pagsasanguantayo. Sige laeng, baket. Ay na, nasayaat met, barok. Iti kasta, maam-ammodaka met a naimbag. Natangankay metten, isu a panagkunak, ammoyon ti ar-aramidenyo, ken ammoyo dagiti limitasionyo. Wen, Tata. Ket sapay la koma ta maikariak a maikamang iti pamiliayo. Ay na, barok. Saankami nga agpilpili iti agbalin nga asawa toy anakmi. No asino ti kayatna, ay ket adda kenkuana dayta. Ti ammomi ngarud, ket agbakbaketen a balasang. Ta awan man la ti yam-ammona a kaayan-ayatna. Ni Tatang met. Ita laeng nga adda yam-ammona kadakami. Ket sika dayta, barok. Ket sapay la koma, ta dimonto pagladingiten toy anakmi. Respetuen ken ayatem koma iti napudno. Ikarik, Tata, gapu ta ay-ayatek unay ti anakyo. No kasta, namitnan dagiti dadakkelmo, Zaira? Wen, Shane. Ket, ania ti panagkunam? Kayat dagiti dadakkelmo para kenka? Wen, friend, mayat ti panagiistoriada idi rabii. Dagdagennak pay ketdin ni Nanang ta ibagak kanon ken ni Billy nga agkallaysakamin. Wen met ngamin, friend. Ania pay la ti ar-aramidenyo? Medyo nabayag met bassit sakbay nga inaklonmo ti panagayatna. Isu a tulagenyo ketdin ti kasaryo. Laglagipem, saankayon nga umub-ubing. Ammok dayta, friend. Ngem alangan met a siak ti mangdagdag kenkuana tapno agkasarkamin. Well, saan met a dakes no sika ti mangibaga nga agkasarkayon. Ay na, mabainak la ketdi. Okay. Urayem ngarud lattan a no kaano nga ibagana ti panagkallaysayo. New number. Sungbatak ngata. Ay, sungbatak man laengen. Hello? Asino daytoy? Sika kadi ni Zaira? Wen, siak ngarud. Ken apay nga ammom ti cellphone number ko, ket dika met am-ammo? Saanen a nasken a maammuam no asino ti nangalak iti number mo. Kayatka a makasarita iti personal. Maipapan daytoy ken ni Billy, tapno dika mailaw-an kenkuana. Siak pay laeng ti ay-ayatenna. Panakipbutaska laeng. Ania? Ni, apay a kasta ti ibagbagam? Ken asinoka a talaga? Tapno maammuam no asinoak, sabatannak iti i-text ko kenka a lugar a pagsinnarakanta. Bye. Hello? Hello? Pinutednan ti saritaanmi. Tapno maammuak no asino daydiay, makisinnarakak kenkuana. Ngem ibagak pay daytoy a banag ken ni Billy. Ni Elsie daydiay, ti sigud a kaayan-ayatko. Kayatna ti makisinnublian kaniak. Ngem diak kayaten. Kasta kadi? Ngem apay nga inawagannak pay laeng? Apay a kasdiay ti naibagana? Adda kadi ilimlimedyo kaniak, Billy? Ay-ayatenka, ket diak kayat a madadael ti relasionta gapu iti daydiay a babai. Diak koman kayat a maammuam ti maipapan kenkuana. Ngem impamuspusanna ti amin tapno makontaknaka. Billy. Nag-abroad ni Elsie. Ket kunana a kalpasan ti 2 years a kontratana, agsubli ta agkalaysakami. Ngem saan a napasamak ti kasta, ta naammuak nga adda nagbalin a nobiona iti panagabroadna. Siempre, nasakit para kaniak ti kasdiay a napasamak. Sige. Ituloymo, Billy. Dumdumngagak. Manipud idin, saanakon a naaddaan iti nobia, ta diak kayaten ti masaktan. Nagbalinak a woman hater. Isu nga idi nadungparnak, ammok a ti first impressionmo kaniak ket suplado. Pudno dayta. Ket idi nakitaka manen, nagrusing ti ayat ditoy pusok. Isu a dika madanagan, ta diakon sublian daydiay nga Elsie. Gapu ta nabayagen a napukaw ti panagayatko kenkuana. Sika ti ay-ayatek, Zaira. Awanen sabali pay. Isu met la gayam nga insukatnak ni Billy kenka, ta napintaska. Ngem panagkunak, ita ta nagsubliakon, siak met laeng ti pilienna. Gapu ta panakipbutaska laeng. Kasta kadi? Kasla saanka a mamati iti imbagak? Isu a makiwinnaswaskan ken ni Billy tapno saanka a masaktan no agkallaysakamin. Ania? Agkallaysakayo? Amangan no arapaapmo laeng dayta. Ania't panagkunam kaniak? Agparpartuatak iti sao? Wen, Elsie. Apay a nasken a kasta ti ibagam iti nobiak? Ha? Billy, kasano nga ammom ti kaaddami ditoy? Gapu ta sakbay nga immay ditoy ni Zaira, nakapagsaritakamin. Ania? Ladingitek, ngem ni Zaira ti ay-ayatek. Napukaw a namimpinsan ti panagayatko kenka idi naammoak nga adda sabali a nobiom idi ballasiw taaw. Gapu kadi ta nagsinakayon iti nobiom, isu a kayatmo ti makisinnublian kaniak? Saanto a pulos a mapasamak ti kasta. Billy. Mariknam met ita ti saem a nariknak idi dinak pinagan-ano. Okay. Awanen ti maaramidak. Kunak no kayatmo pay la ti makisinnublian kaniak. Nasaysayaat no risutenyo ti aniaman a diyo nagkinaawatan iti nobiom tapno agsinnubliankayo met laeng. Sige. Panawankayon. Ket sapay la koma ta mataginayon ti kinaragsakyo. Oh. Zaira, laglagipem a kanayon, sika ti ay-ayatek. Ay-ayatenka met, Billy. Sika ti umuna ken maudi nga ayatko. Kas nakunak kenka idin, ayatenka met iti tungpal biagko. Isu a tulagentayon ti panagkallaysata tapno mabendisionan ti relasionta. Will you marry me, Zaira? Yes, Billy. Makikallaysaak kenka. Nagkallaysakami ngarud ken ni Billy, Mr. Lonely. Ket kalpasan ti maysa a tawen, naaddaankami iti anak a babai. Kastan, Mr. Lonely, ket agyamanak iti inkay panangidrama iti pakasaritaak. Toy pagayammo, Zaira. Pagayammi a Zaira, Napintas ti pakasaritaan nga imbinglaymo kadakami. Dagiti pasamak a dumteng iti biag, ket adda plano ti Dios. Adda man dagiti pakasaktan ti riknatayo, ngem iturong ti Namarsua ti napintas nga ibungana, no la ket ta kumamangtayo latta kenkuana. Bueno, papagayam, intay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan ti biag ni Zaira ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti script ni Teresa Calay, iti direksion, Virgie Peclay. Sound effects, Jofer Anas Basit. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panagdengngeg. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Ay, Marcelo. Wen a. Suerteak talaga, Sania. Gapu ta napintaska la ngaruden a kayan-ayatko. Nasingpetka pay. Ken mangup-opisinaka pay. Dakkel ti sueldom. Ay, unaykan aya. Nabartekka manen. Saan a bale a, ta guapoak met. Sania, pagawidemon ta sangailem. Ha? Sangsangpetna pay laeng ngem pagawidekon, nanang. Saanka kadi pay a nakaamiris, Sania, nga awan maganabmo iti daytoy a kaayan-ayatmo? Nanang. Gapu ta mammartek. Kitaem a, tunggal sumarungkar ditoy balay, nabartek latta. Ha? Saanka a naragsak no bilang ta isu ti pakikallaysaam, Sania. Nana, pasensiakayon kaniak a. Inawisdak ngamin idiay store. Hoy, Sania, agbalawkan ita ta nasapa pay. Ala, agawidkan, Marcelo. Laglagipem daytoy nga ibagak kenka. Saanka nga um-umay ditoy balay no nabartekka. Maawatam kadi? Ha? Ken daytoy pay ti maysa a laglagipem. Awan masakbayan ni Sania kenka. Ta sigurado nga isunto ti mangpakan kenka. Ngamin, dayta la agbarbartek ti ammom nga aramiden. Sa ket awan pay natalged a panggedam. Dayta la taermo ti pagkarkaritmo. Nanang. Awan serbi ti kinataer dayta boyfriendmo. Ta dayta la agbarbartek ti ammona nga aramiden. Nay, apay a nakatapayaka, Marcelo? Nasakit ngamin ti ulok, Tatang. Na-hangoverak. Dayta ket ngamin, Marcelo, ta nabartekka manen idi rabii a simmangpet. Is, sakit ti ulok. Kastam kadi lattan? Daytan ti ipataymo no kastam laeng, loko. Adda kadi linutoyo a noodles, Tatang? Tay napudot koma. Ay, awan! Inka agluto no kayatmo ti ag-noodles. Ilutuannak man, Tatang. Ay, salbagka! Dinak ibaon a kasta, ta marurodak kenka. Inka agluto no kayatmo ti aglamut. Ania ti gatangem, Manong Marcelo? Ikkannak man iti maysa a bote nga arak, Nancy. Arak manen ti gatangem? Wen. Apay, dimo kayat? Innak gumatang iti sabali nga store. Ay na, Manong Marcelo, dadaelem ti kinataermo iti kaiinummo iti arak. Lakuannak wenno saan? Saan. Sige, inkan gumatang iti sabali nga store. Aniaka metten aya, Nancy? Ikkannak kadin, ta masudotak a mapan iti bangir nga store, ta nagaddayo. Saanka ngarud nga ikkan. Ay. Ania kano ti gatangenna, Nancy? Ay na, friend, arak, ngem diak ikkan. Sige, Nancy. Ikkam. Ania ketdin? Adda met kuartana nga ibayadna. Ne, apay ngay, Sania? Kasla madi ti tono ti saom a. Saanka kadi pay a mangrikna, Manong Marcelo? Ay, Sania, agkonsumisionka laeng no isu ti makatuluyam. Ay. Maysa laeng met a bote. Saanak nga agbartek. Marcelo, ag-break-tan. Ha? Saksi ni Nancy nga i-break-kan gapu ta dayta la arak ti ammom. Ha? Saan a, dinak i-break. Ay sus. Pudno ti kuna ni Nanang nga awan maganabko kenka. Ken husto ti kuna ni Nancy nga agkonsumisionakto laeng kenka. Isu nga aglinnipattan. Ay, saan a, pangaasim, Sanya. Ay-ayatenka unay. Ag-break-tan, Marcelo! Sige, aginumta, Marcelo. Danggayanka, a. Nasakit ti pusok, Pare Gordon. Ne, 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 ne. Agsangitka metten, pare. Unaykan aya. Adda aya lalaki nga agsangit maipapan ken ayat? Nasakit ngarud, Pare Gordon. Imbreaknak ni Sanya. Ha? Ay-ayatek ni Sanya. Nagpintas ken mangup-opisina ni Sanya. Isu a kayatko nga ikallaysa. Apay kano nga imbreaknaka? Gapu kano ta mammartekak. Aya. O sige, pare. Agpilika. Arak wenno ni Sanya? Arak, pare. Sige. Tagay ngaruden, pare. Wen, pare. Shot! Sanya! Ilawatmo ti ridaw! Umayak man! Awan ni Sanya dita balay, Marcelo. Napan nagtrabaho. Aya, pasensiakayon, Nana Maria, a. Medyo nabartekak. Ala, agawidkan. Mabalin kadi ti maturog ditoy balayyo? Ay, saan. Agawidka ketdin. Ay, Ambot! Umasidegka man ditoy, barok! Apay kadi, Nana? Itulodmo man ni Marcelo idiay balayda. Pangngaasim. Wen, Nana. Intan, Marcelo. Ala, inkayon. Sanlabayemon, ta kasla dina kabaelanen ti bagina. Nagsakit ti ulok, a. Ay, agsapa met gayamen. Ne. Apay ngay? Ditoy met gayam datar ti nagturogak. Ay, Marcelo. Nakariingka gayamen. Inka agarmusaren. Adda sopas a linutok. Tatang? Nay. Winaswas ni Sanya ti ayan-ayatmi. Ania? Nagsakit, Tatang. Talaga a nasakit, a. Sayang ni Sanya no mapukawmo. Tatang, ania ngay ti aramidek? Ala, ti nasayaat, inka pay agdigos. Kalpasanna, mangankanton. No malpaska a mangan, agsaritata a naimbag. Pagsaritaanta no ania ti aramidem. Wen, Tatang. Ditoyta paraangan nga agsarita, kabayatan ti panagpainitta. Wen, Tatang. Pagsaritaanta ti parikutmo. Kasla diak maibturan ti sakit ti panangi-break kaniak ni Sanya, Tatang. Kastoy ti aramidem, Marcelo. Idiamon ti arak. Ha? Nagrigat metten, Tatang. Ania ti piliem? Arak wenno ti panagayat kenka ni Sanya? Arak, Tatang. Eh! Annayko! Ni Tatang met, agtapiskayo pay. Masuronak a talaga kenkan, Marcelo. Tatang, inkay koma kasarita ni Sanya, ta agassawakamin. Diak kabaelan a mapukawko ti ay-ayatek a babae. No agbalbaliwka, adda posibilidadna nga agsinnubliankayo ken ni Sanya. Tatang. Idiamon ti arak, ket mangsapulka iti natalged a panggedam. Agurnongka tapno adda maipannakkelmo kenkuana. Tatang. Awan serbi ti kinataermo ta bartekka. Ken awan met natalged a trabahom. Kua, Tatang. Agbalbaliwkan, anakko. Ngem no saan, makaammokan iti biagmo. Rabiin, ngem immayka pay laeng. Ken saanka a nabartek? Agbalbaliwakon, Sanya. Liklikakon ti arak. Nasayaat no kasta. Agsinublianta koman? Depende. Depende? Ikkanka iti 2 a bulan tapno ipaneknekmo kaniak ti panagbalbaliwmo. Ngem no saanka latta a nagbalbaliw, sorry laengen. Talaga nga aglinnipattan. No kasta, addan nasarakam a trabahom? Addan, Tatang. Maysaak a messenger janitor iti maysa nga opisina idiay ili. Nasayaat ngarud no kasta, anakko. Nadalus dayta a trabaho. Ay, no intuloyko koma ti nagkolehio, di mayat koma met ti panggedak ita. Wen a, ania ngay ita? Agbabawikan, ta dika nagadal. Wen ngarud, Tatang. Mabalinmo latta met nga ituloy no kayatmo. Napanunotko met dayta, Tatang. Isu nga agurnongak tapno adda aramatek. Kayatko met ti agtrabaho iti maysa nga opisina a kas ken ni Sanya. Nasayaat no kasta. Sige. Agtrabahoka tapno makaurnongka ket ituloymo ti agadal. Ania ti gatangem, Manong Marcelo? Shampoo. Agdigosak sakbay nga innak agtrabaho. Ah, pudno gayam nga addan trabahom. Wen, Nancy. Kasta ti kayat ni Sanya. Ta siempre, no dayta la agbarbartek ti ar-aramidem, nangruna no agasawakayonton, di agkonsumision a talaga kenka. Ha? Saan la a dayta, Manong. Kasano no agsakitka gapu iti arak? Di agparikut iti panggastosna kenka. Ala ketdin. Mangtedkan iti shampoo a gatgatangek ta innakon. Nagadu pay la a sasawem. Ay na, gayyemko ni Sanya, isu nga isakitko. Ala, mabiit laeng, ta mangalak iti shampoo. Adtoy, Manong. Ay, nantay, bayadko. Ay na, maragsakanak para kenka, Manong Marcelo. Gapu ta saankan a makitkita nga umin-inom iti arak. Masapaak a kanayon iti trabahok tapno awan maikissay iti sueldok. Innak aguray iti pagluganak dita waiting shed. Woo! Marcelo! Ni Gordon. Umayka pay ditoy, pare! Saanen, pare! Amangan no maladawak iti trabahok. Umayka ketdin, pare! Adda ipakitak kenka. Sige, umayakon. Ania ngata ti ipakitana kaniak? Innak man laengen. Oh, makitam, pare. Nagimas dayta nga arak. Imported dayta. Wow. Wen nga agpayso, a. Uminumta, pare. Adda pulotanta dita a karne. Agitunota, a. Kua, pare. Aglanganka pay laeng, pare. Danggayannak nga uminum. Sige. Sabagay, maysa la nga aldaw ti langanko no bilang. Sige, pare. Danggayanka. Agbalbaliwakon, pare. Tapno makisinnublian kaniak ni Sanya. Oho! Uminumta ketdi, pare. Ala, bukbukam ta basom. Ket wen a, pare. Naginumta ngarud, pare. Sige. Sige, pare. Siak latta. Agpulotanta pay. Ta adu ti pulotanta. Mayat a talaga, pare. Naglamuyot a tilmonen. Nagimas daytoy nga arak, a. Talaga met, pare. Sige, agpulutanka. Ket ibusenta dayta arak. Wen, pare. Iladko ditoy tugawmo, a, Nancy. Ala, awan parikut, Manong Marcelo. Ti napateg, saanka nga aggulo. Ala, maturogka latta ditan. Nancy, gumatangak. Na. Marcelo, Nabartekka? Ha? Ita laeng, nana. Ngayon lang, ngayon lang. Ay. Ay, Nagsay, gumatangak iti asukar. Tay half kilo laeng. Ken adtoy ti bayadko. Mabiit laeng, nana. O, adtoy, nana. Sige, innakon, Nancy. Wen, nana. Nancy, kaguranak sa met ti ina ni Sanya. La ketdi a. Imbagam ngarud nga agbalbaliwkan. Ita, makitadaka dita nga agil-ilad gapu iti bartekmo. Wen, nagbalbaliwak metten. Ita la daytoy. Anay ko, anay ko, anay ko, anay ko. Nagsakit ti ulok. Ni, nakaturogak gayam ditoy tugaw. Ay na, Manong Marcelo. Nabartekka, isu nga inniladmo latta ditan. Aya? Agawidkan, ta rabiin. Mangrikepak metten. Anay ko, nagsakit ti ulok. Sige, innakon. Ania't orasen aya? Alas 8 iti rabii. Ay, mabalin pay. Innak sarungkaran ni Sanya. Awan pay maysa lawas, ngem nagbartekka manen? Saanak met a nabartek a. Ngem agat-arakka. Nasao ni Nanang a nakitanaka idiay istor ni Nancy, ket nabartekka. Kua, ita la daytoy. Saankan nga agpakpakita kaniak, agingga iti dika nagbalbaliw. Sige, mabalinmon ti agawid, ta kayatkon ti aginana. Nabannogak idiay opisina. Aniaka metten, Sanya? Adda kadi pay ibagam? Agsaritata koma pay a. Pues, tapno sardengennakon, kastoy ti maibagak. Pangngaasim ta sardengennakon. Ania ti kayatmo a sawen? Marcelo, awanen panagayatko kenka. Inikkanka iti 2 a bulan tapno ipakitam ti panagbalbaliwmo. Ngem ania ti inaramidmo? Nagbartekka manen, ket agat-arakka pay ita a simmarungkar kaniak. Kayatna a sawen, dayta la bisiom nga arak ti mas napatpateg kenka. Saan a kasta, Sanya. Pinainumnak la ngamin ni Gordon, ken street side ngamin diay arak. Mabalinmo met ti agkedked no kayatmo. Sorry, Marcelo. Ngem saankan nga ay-ayaten. Pudno ni nanangko. Awan nasayaat a pagbanagak no sika ti pakiasawaak. Gapu ta mas importante kenka ti arak. Sanya. Saankan a kayat. Ay na, Marcelo. Arak manen dayta in-inumam. Agbartekak manen. Gapu ta dinakon kayat ni Sanya, Tatang. Diak mababalaw ni Sanya. Awan ti babai a mayat kenka no kastam laeng, Marcelo. Kaanoka nga agbalbaliw, Marcelo? Ilintegmo koman ta biagmo. Addan kaayan-ayat ita ni Sanya, Mr. Lonely, ket kaopisinaanna. Ad-adda manen a nasair ti riknak gapu iti dayta. Ngem gapu iti kanayon a pammagbaga ni Tatang kaniak, nagbalbaliwak. Talaga a liniklikakon ti arak. Ket bisiak iti inaldaw gapu iti trabahok kas janitor. Kastan, ket agyamanak. Toy pagayammo, Marcelo. Agyamanak, pagayam Marcelo, iti daytoy a pakasaritaam. Nasayaat met ta kanayonka a bisi tapno maliklikam ti arak. Ta saan a nasayaat no inaldawka met nga umin-inum iti arak, ta madadael met dayta salun-atmo, Marcelo. Ala, ituloymo ti agbalbaliw para met laeng iti pagsayaatam. Ket no maipapan iti love life mo, makasarakkanto met laeng iti kas ken ni Sanya. Basta agbalbaliwka la ketdi. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Marcelo a taga La Union. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Nay, naturogen dagiti ubbing? Pinaturogko idan a. Nagrigat ti agaw-awir no ammom laeng. No mapankan aglako ket dakami a tallo ti mabati ditoy balay, mabanbannogak. Pakabannogam koma. Idinto ta saanka met nga aglinlinis. Nagrugit met daytoy balay. Masangpetak pay laeng dagiti pinggan a nangananyo no agawidak. Ibagbagam sa met nga awan ti ar-aramidek. Ti kayatko a sawen, asikasuem met dagiti annakta. Dimo pay ida madigos. Dagita badoda, abut-abut, dimo pay madait. Saanak a nakiasawa tapno aramidem a katulongmo. Naglaingka ketdin. Hala, usto daytan. Awan manen ti papanan ti saritaanta. Manganta ketdin. Awan ganaskon. Ni, papanam ngay? Julie, agsublika. Manganka, maymaysan. Nagpasugnod manen. Julie, babe, sorry na. Agtannaka man. Maturogkan. Saanta a mabalin ti maturog nga adda sakit ti nakemmo kaniak. Ken, saanka koma met nga ag-cellphone, a, no addatan ditoy pagturogan. Makibiangka man a kunakon. Iddepem koman dayta cellphone-mo. Nabannogak. Masahiannak koma. Nakariing ti anakmo. Inkay timplahan iti gatas. Inkan a, ta ni diak kayat ti marengrengan. Pare Michael, saanka pay kadi nga agawid? Saan pay, pare. Ipaibusko pay ti lakok. Awisenka koma a mapanta aginom. Diak pay la masango, pare. Kunakon ket. Dakayo pay laeng. Sige, pare. Aglakoka ngarud. Julie! Julie! Apay aya? Ania ti kayat a sawen daytoy nabasak a mensahe ditoy cellphone-mo, ha? Ania? Adda ka-chat-chat-mo a lalaki? Nagkuna kenka a pagibiangam dayta cellphone-ko? Isu met la gayam a saanmo a maidisso daytoy cellphone-mo. Ta ti lalakim ti makagapu. Iyawatmo kaniak dayta cellphone-ko. Iyawat nga. Ha? Imbarsakmo ti cellphone-ko? Saankan nga ag-cellphone manipud ita. Asawam laeng ni Julie, Michael. Saanmo a mabalin nga aramiden nga adipenmo. Ania ti sasawenyo, Tatang? Kasta unay a rigatna nga agaw-awir. Adu a rigatna. Napanmo ketdin binuong diay cellphone-na. Nagbiddutkayo, Tatang. Diak kayat ti kasta nga ar-aramidem ken ni Julie nga anakko. Maysaak nga ama, ket masaksakitanak no madamdamagko a parparigatem ti anakko. Michael, nakitak dagiti annakmo a simmabat kaniak idiay ruar. Immarakopda. Nasayaat ta pimmasiarkayo ditoy balay. Ayan ngay ni Julie? Dakami laeng ti immay, Manang. Ni, ta apay? Nagapakami manen. Ania manen ti nagapaanyo? Adda nabasak iti cellphone-na. Adda ka-chat-chat-na a lalaki. Ania? Nasakit ti nakemko, Manang. Ay, kunakon ket, idi pay la nga adda atapko nga dadakes nga ar-aramiden ti asawam. Manang. Ngem urnosenyo ti bagiyo. Isu nga agsaritakayo a naimbag ken ni Julie. Ania ti ar-aramidem ditoy balaymi, Michael? Umayko koma sukonen ni Julie, Tatang. Tapno ania? Tapno apaem manen? Tapno pagsuspetsaam manen nga adda katetextna a lalaki? Kasta kadi? Tatang. Pulos a saanmi a sinaktan ti anakmi. Isu a saanmo nga aramiden dayta kenkuana no saanmo a kayat a kaguradaka. Wen, Tatang. Ala, inka kasarita idiay salas. Ay-aywem ti asawam. Julie, babe, agawidtan. Kasdiay laengen kalakana ti amin. Sorry. Pakawanennakon. Birbirokendakan dagiti annakta. Agsangitda, nangruna iti rabii. Isu a pangaasim, agawidtan. Ma'am, umayak manen aglako ditoy opisinayo. Wen a. Adda madlawko kenka, Michael. Ah? Ania dayta, ma'am? Nakaragragsakka met ita. Wen, ma'am. Naurnos ngaminen ti ririmi ken ni baketko. Kasta? Dinengngegko ti balakadyo kaniak, ma'am. Nasayaat met no kasta. Aniaman a riri iti nagbaetan dagiti agassawa, nasken a pagsaritaanyo a naimbag. Ta dayta ti tulbek ti panagkappia. Masapaak nga agawid ita, pare. Kumustakayon ken ni baketmo? Mayatkamin. Imbag man. Isu ngarud a masapaak nga agawid, innak man i-date ni baketko. Talaga, a? Wen, pare. Nabayag ngamin a saanko nga in-date ni misisko. Ayan ngay ti makan, baket? Mabisinakon. Saanakon a nagluto, ta adu ti kilabban. Nangan kadin dagiti ubbing? Nakaturogdan. Ha? Pinaturogmo manen ida a saanda pay a nangan? Ta ania ti kayatmo? Pilitek ida no saanda a kayat ti mangan. Dayta ket ngamin ta cellphone manen ti ar-aramidem. Dimo man la maasikaso dagiti annakta. Itaak la nag-cellphone. Itedmo man kaniak ti cellphone. Ay, dimo alaen ti cellphone ko. Agay ko, apay nga agiduronka? Tapno maalak ti cellphone mo. Isublim kaniak dayta! Maammuak laeng no asino ti ka-chat-chat mo. Buongek manen ti cellphone mo. Adu manen ti lakom ita a, pare. Kasapulan, pare. Ania diay in-text mo kaniak? Nagapakayo ken ni misis mo? Wen, pare. Naiduronko gapu ta inagawko ti cellphone-na. Adda nabasam idiay cellphone-na? Adda, pare. Isu ti pagsaksakitan ti nakemko ita. Ania ngay dayta a nabasam, pare? Adu gayam a lallaki ti ka-chat-chat-na. Ania? Ket ti dakesna, simrek iti group chat dagiti agbirbirok iti kapartner. Ha? Adda nakitak a sexy a picture-na nga in-send-na kadagiti lallaki iti group chat. Ania? Isu met la gayam a dina maibbatan ti cellphone-na, ta dayta ti makagapu. Ay, unay metten dayta, pare. Apay nga agbirok pay laeng iti sabali ni baketmo? Umayka latta aglako? Uray agtudtudo, Michael? Wen, ma'am. Ay, ngem kitaem a. Amangan met no agsakitka. Awan met ngamin sabali a namnamaek, ma'am, no diak agtrabaho. O, sige. Lakuam pay nga umuna dagiti staff ko. Yud-udinakon. Agyamanak, ma'am. Ipaibusmon dayta lakom ditoy opisina. Adu met ti sukim ditoy. Ma'am, adda manen problemami ken ni misisko. Inulitna manen diay inaramidna idi. Makicha-chat manen kadagiti lallaki iti group chat. Unay metten ti asawam. Mabaybay-anna manen dagiti annakmi. Agan-anuska, Michael. Patibkerem ti pakinakemmo. Mapanka nga umuna idiay barangay. Idiay pay laeng nga urnosenyo ti amin. Wen, ma'am. Ay, unay met daytan, pare. Aglutlutoka nga awitmo dayta anakmo. Wen ngarud, pare. Kasangsangpetko laeng nga naglako. Mailiw kaniak toy anakko. Dina metten kayat ti maidisso. Ket ayan ngay ni misismo? Diak nasangpetan ditoy balaymi. Innalana pay ngarud ti inaudi nga anakmi. Napananda ngay? Nagawid a idiay balayda. Kasta kadi? Wen, pare. Ket sigurado, agunget man kaniakon ti katugangak a lalaki. Kasanota ngarud ngay a makainum no kasta? Awanen a, pare. Diak masango. Ay. Dakayo laengen ken ni Jaong. Idiay balaydan ti paginumanyo. Sa maysa, nabannogak a nagmalmalem a napan naglako. Hoy, Michael! Rummuarka dita! Ta ikkanka man iti pagnakmam! Apay kadi, Tatang? Umayka ditoy! Ne, nakaigemkayo met iti buneng. Pumatayak no kunak, pumatayak! Tatang, nabartekkayo. Agawidkayo koman. Saanak a nabartek! Saanak a lumaban kadakayo, Tatang. Umayka ditoy! Umasidegka! Agawidkayon, ket maturogkayon. Agsangokami laengen ken ni Julie idiay barangay. Diak ammon ti aramidek, manang. Diak ammo no maurnos pay ti amin kadakami ken ni Julie. Inulitna man ngaminen ti sigud nga ar-aramidenna. Ay. Ti dakesna, makibiangen dagiti kakabagianna iti ririmi. Dakayo a dua ti rumbeng nga agsarita. Agsangokami kanon idiay barangay, manang. Nasaysayaat pay. Agtungtongkami idiay. Ket no aniaman ti mapagsaritaanyo, nasken a tungpalenyo. Nagsangokami idiay barangay hall, Mister Lonely. Nagkari a saanen a makichat pay iti sabali a lallaki ti asawak. Ken nagkariak met a diakon saktan pay. Ngem saan latta a maikkat ditoy panunotko nga amangan no ulitennanto manen ti sigud nga ar-aramidenna. Naksayan ngaminen ti panagtalekko iti asawak gapu iti napasamak. Agladladingitak, ket no maminsan, mapukpukawanak iti namnama. Toy pagayammo, Michael. Pagayam Michael, bilibak iti kinatibkermo nga asawa ken ama iti pagtaengan. Ket sapay koma ta saanen nga agaramid iti kalokuan ni misismo. Saanka a mauma a mangbagbaga kenkuana. Ket sapay koma ta agtalinaedka a naanus ken natibker. Ket ituloymo ti kinagagetmo ken kinaresponsablem nga ama ken asawa. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Michael iti Solano, Nueva Vizcaya. Tampok ditoy programatayo, Dear Mister Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Elena Nudo, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.